Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog sawv daws ne yom. Thiab tus phooj ywg uas koj muab koj zaj tuaj no, es koj kom kuv los muab txhab txhais rau koj no ne yom. Tus phooj ywg no nws lub npe hu tias Tuam 1990 Tsheej no ne yom. Nws sau hais tias tij laug, npau suav pom tooj daj yog dab tsi os, thov koj pab qhia rau kuv thiab os no ne yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog sawv daws, nej cov twb los caum kuv nyob rau kuv tshooj no, nej xav paub txog tus phooj ywg no zaj thov caw nej ho los mloog thaum pib los txog thaum xaus thiab. Ho nej cov tsis tau los caum kuv nyob rau kuv tshooj no, nej ho xav paub txog kuv txoj kev los txhab txhais txog peb Hmoob tej kev npau suav, thov caw nej ho los đăng ký los yog subscribe rau kuv tshooj, es kom kuv tuaj txhab txhais rau zaj tshiab tom ntej es nej thiaj tau yog tus xub xub los nrog kuv mloog thiab paub ua ke no ne yom. Tus phooj ywg, koj zaj no koj muab tuaj koj yeej muab tuaj ntev lawm thiab, koj twb muab tau tuaj ib as thiv lawm kuv thiaj mam li los saib pom. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj siv tau sij hawm los muab koj zaj no txhab txhais na yom. Ua ntej thaum kuv yuav mus txhab txhais koj zaj no, kuv muaj ib qho lus nyob li nram qab no rau peb sawv daws tau kawm ua ke. Peb ua neej nyob no tej laus ib txwm hais tias noj tso npau suav ntau, vov pam tsis npog qhov quav, npau suav cuav no na yom. Muaj tej zaj npau suav ces kuj yog tseeb, ho tej zaj npau suav ces kuj yog cuav xwb. Yog li ntawd, kuv los txhab txhais koj zaj no tshuav qhov twg ho tsis yog los thov sawv daws ho zam lub txim thiab koj tus phooj ywg koj ho tuaj comment qhia kuv thiab yom. Vim tias tej no kuj yog kuv mus tshawb fawb ntawm luag tej haiv neeg txawj ntse, kuv muab coj los txhais ua peb li lus Hmoob rau peb sawv daws tau kawm ua ke thiab tau mloog ua ke mus li yav tom ntej xwb. Yog li ntawd koj zaj hnub no kuv yuav los muab txhab txhais no, kuv yuav muab txhab txhais li nram qab no na. Raws li qhov koj muab tuaj no, koj qhov hais tias koj pom tooj daj es yog koj khaws tau los yog koj muaj nyob rau ntawm koj tus kheej los yog li cas no ne yom, koj muab tsis tseeb tuaj koj tias npau suav pom tooj daj no yom, es yog dab tsi no na. Tab sis kuv los muab txhab txhais rau koj hais tias hauv lawv qhov lawv qhia no ces hais tias txhab txhais txog rau pom tooj daj ces koj npau suav pom tooj daj ci ci ces yog uas muab txhais hais tias koj tab tom muaj tej txoj kev npau suav los yog koj tab tom muaj tej lub luag hauj lwm, kev ua nom ua tswv, los yog kev mus nrhiav hauj lwm. Yog ib qho uas koj xav tau zoo tshaj plaws tab sis koj ua tsis tiav no na. Koj ua tsis tiav thiab tsis tau raws li koj lub siab xav no na, yog koj npau suav pom tooj daj. Ntawm qhov pom tooj daj no ces yog npau suav pom yus tej kev ua nom ua tswv, ua laj ua luam, los yog kev mus thov hauj lwm, es ua tsis tau raws li yus lub siab xav no na. Ntawm no ces lawv tsuas muab txhais luv luv los li no xwb, kuv kuj muab coj los qhia luv luv li no rau koj zaj xwb thiab. Ho yog tshuav qhov twg ho tsis tau yog thiab tsis tau raug lub ntsiab, thov koj tus phooj ywg ho zam lub txim thiab yom. Vim hais tias ib yam li tej kev npau suav no ces muaj tej qho kuj yog tseeb ho tej qho kuj yog cuav xwb. Yog li ntawd koj tus phooj ywg koj mloog txog thaum kawg no tshuav qhov twg ho tsis tau raug lub ntsiab ntawm koj zaj, vam thiab cia siab hais tias koj yuav tuaj comment qhia kuv thiab. Ho ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws, nej cov mloog txog rau qhov no, kuv los muab txhab txhais li no tshuav qhov twg ho tsis yog los vam thiab cia siab tias sawv daws ho los qhia kuv thiab yom. Kuv vam thiab cia siab tias peb ib tsoom Hmoob sawv daws yuav los sib txhawb nqa nyob rau tiam tshiab no los txog rau txoj kev kawm thiab txoj kev paub thiab txhua txhua yam nyob rau ntawm peb haiv Hmoob thiab no ne yom. Ntawm tej qhov kev uas txhab txhais txog kev npau suav no tej qho kuj yog raug rau lub ntsiab ho tej qho kuj tsis tau raug thiab. Yog li ntawd, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav los txhawb nqa kuv tshooj thiab no ne yom, es kom peb Hmoob tom ntej no thiaj li caum cuag luag no ne yom, thiaj li paub txog yus tej kev npau suav. Hnub twg koj npau suav txog yam twg ua rau koj nyuaj siab ces koj tuaj nyob rau saum huab saum cua no, yus tuaj ntaus raws li qhov yus npau suav ces yuav tawm no ne yom, yuav tawm tuaj es yus tau mloog thiab yus tau paub txog yus zaj npau suav no ne yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws, nej cov tsis tau los caum nyob rau kuv tshooj no, yog nej xav tuaj comment rau kuv tshooj es nej kom kuv los txhab txhais nej ib zaj npau suav ces nej comment tag nej zaj npau suav ces nej yuav tsum tau los đăng ký rau kuv tshooj na. Nej yuav tsum tau los đăng ký rau kuv tshooj es thaum twg kuv muab nej zaj txhab txhais tuaj ces nej thiaj tau yog tus los mloog na. Ho muaj ib co phooj ywg cov niam cov txiv thiab cov uas nej xav kom kuv muab nej cov kev npau suav txhab txhais tawm rau saum huab saum cua no, tab sis nej ho tsis tuaj đăng ký los yog subscribe rau kuv tshooj, es thaum kuv tham tuaj ces nej ho tsis pom thiab nej ho tsis paub txog nej zaj npau suav yog txhab txhais li cas no na yom. Yog li ntawd txij no mus leej twg ho xav kom kuv txhab txhais ces ho ua raws li qhov kuv tau tham los ua ntej ntawd na yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb sawv daws los txhais tus phooj ywg no zaj los kawg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej mloog txog thaum kawg no nej yuav noj qab nyob zoo, thiab tus phooj ywg uas koj muab tuaj foom koob rau koj noj qab nyob zoo no na yom. Es ib yam li koj zaj npau suav ntawd ces vam thiab cia siab tias nws yog cuav xwb es tsis yog tseeb li qhov uas kuv txhais no na yom, vim tias qhov no ces yog luag haiv neeg txawj ntse, luag muab sau tseg xwb es kuv muab txhab txhais raws li luag qhov xwb thiab muab coj tshaj tawm ua lus Hmoob xwb thiab no na yom. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo na.